السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله راح نكملو séquence 2 كتاب الأنشطة لغة فرنسية سنة ثالثة ابتدائي، séquence 2، projet numéro 4. راح نديرو من الصفحة 80 إلى الصفحة 86، من 80 حتى الصفحة 86، حل جميع التمارين. Nous planterons des arbres. Nous planterons des arbres. 1. 1. Je regarde le dessin، الرسم، et j'écoute، أسمع، je colorie، ألون، en bleu quand j'entends un. تما نلونو باللون الأزرق كي نسمعو un. Pantalon، pantalon، هنا نلونوه بالأزرق، سمعنا un pantalon. Ambulance، ambulance، سمعنا. Lampe، lampe، سمعنا lampe. Éléphant، éléphant، سمعنا un. Framboise، framboise، سمعنا، لونه بالأزرق. Chambre، chambre، هنا سمعنا أيضا لونه. Panda، panda، سمعنا أيضا لونه، هنا لونه. وهذا télévision، télévision، هنا ما سمعناش ال on. J'encadre، معناتها نديرو داخل الإطار، la syllabe en en، puis je lis le mot. نديروها la syllabe ندير، لا عفوا، la syllabe نديروها داخل إطار، بعدها نقراوها. Le manteau، la syllabe man نديروها داخل إطار. La chambre، la chambre، syllabe هي cham. Éléphant، l'éléphant، la syllabe هي phant. Le champignon، le champignon، la syllabe هي champ. Je complète les mots avec en, en. Un enfant، un enfant، A-N-T. La campagne، la campagne، ال O، عفوا، ال A غلط، ال A M، نعاودها، A M، قبل ال P وال B يجي ال M، ال P وال B يجي toujours ال M، واللي باقي A N. شوفوا هنا ال P نديرو A M، هنا T non، نديرو A N. Une plante، le champ. Un marchand، A N. Un champignon، شوفوا ال P، ال P وال B نديرو قدامهم ال M. J'écris sur mon ardoise، puis je recopie dans mon cahier. نكتبو un، تعلمو كيفاش نكتبو un. Une plante، نبتة، une plante. Un، une lampe، مصباح. En tout cas, je regarde le dessin، j'écoute، je colorie en bleu quand j'entends en. كي نسمعوا en. هذا mouton، mouton، سمعنا en، لونه بالأزرق. Hirondelle، hirondelle، سمعنا en. Bouton، en، سمعنا. Citron، سمعنا en. Montagne، montagne، سمعنا. Dent، سمعنا. إذا لونهم كامل. J'encadre la syllabe en en، puis je lis les mots. Pantalon، سمع، هادي نديروها داخل إطار، la syllabe هي pan. Ballon، la syllabe هي lon. Le concombre، سمعنا concombre، كاين deux syllabes، con و con، concombre الخيار. Une montre، la syllabe هي mon. Le paon، paon هو فرخ الطاووس. Paon، on، normalement la syllabe هي كاملة، parce que la syllabe ça fait تولي paon. Je complète avec en, puis je lis les mots. La balle, ماشي le, non, ballon. Le ballon. Le ماشي la هنا jamais كونوا غلطوا. Le ballon. Une éponge. Une éponge. La pompe. واش قلت لكم؟ قلت لكم وين تلقاو ال P معناتها قبلها حيكون M. شوفوا لهنا ما كاش نديرو ال N. Un bouton, O N. شوفوا هاي ليك ال P نديرو ال O M. Le compas اللي هو المدور. J'écris sur mon ardoise, puis je recopie dans mon cahier. نتعلمو كيفاش نكتبو en. Un poisson, سمكة. Un poisson. En. L'ombre. L'ombre معناها الظل، الظل، l'ombre. دوكا un, je regarde le dessin et j'écoute et je le colorie en bleu quand j'entends un. نفس الشيء هذا lapin، سمعنا لونه بالأزرق. Montre, montre هنا ما سمعناش. Sapin سمعنا un. Pigeon, pigeon هنا ما سمعناش. Imperméable, imperméable هنا سمعنا. Vin سمعنا un لونه. Bouton, bouton هنا ما سمعناش. J'encadre la syllabe avec un, puis je lis les mots. نفس الشيء pingouin, la syllabe هي pin. Le poussin, la syllabe هي sin. Le moulin, la syllabe هي lin. Les raisins, syllabe هي zin. L'imperméable, imperméable, un, l'un. Je barre les mots qui ne contiennent pas un ou un. Lapin اللي contient pas ما فيهاش un. Un lapin سمعنا. Le chien سمعنا. Le jardin شوفوا نتوما ومن بعد نعاود لكم. Le jardin. Un don. Un imperméable. نعاودو. Le lapin سمعنا un. Le chien سمعنا un. Le jardin سمعنا un. Une dent. On ماشي un, on هادي نحوها. Un imperméable هنا تاني chien سمعنا صح un، بصح قالك اذا كان un ولا un, I N ولا I M، صافي هذه تاني نحوها. Je barre معناتها اشطب. بقى le lapin, jardin, imperméable، صافي chien و dent نحوهم. J'écris sur mon ardoise, puis je recopie dans mon cahier. نتعلمو كيفاش نكتبو un وال un، وهنا نكتبو هاد الجملة: Les enfants الأطفال. نتعلمو شحال نطلعو شحال نحبطوه. Sont dans أطفال داخل le jardin الحديقة ولا البستان. Les enfants sont dans le jardin. Je colorie le dessin quand j'entends X. كي نسمعو X. Taxi. سمعنا X. عفوا. L'index. سمعنا X. Xylophone. سمعنا ال X. Fax. سمعنا ال X. Souris. Non هنا ما سمعناش. Chaussure. Non هنا ما سمعناش. Boxeur. سمعنا ال X. Poisson هنا ما سمعناش من لونوش. J'entoure X dans les mots suivants. نحيطو على ال X. Un exercice, l'examen, le klaxon, l'escargot. هنايا non, y a pas de X. J'entoure les lettres qui font X. J'entoure اللي فيهم X. هاي ليك X، هاي ليك X، هاي ليك X. Non هذه ماشي X parce que شوفوا ال S ومن بعد دلنا شويه ومن بعد زاد. هذه ماشي X، هذه X، هذه X وهذه deux S. J'écris sur mon ardoise, puis je recopie dans mon cahier. نتعلمو كيش نكتبو ال x. هاي ليك ال x، هاي ليك، عفوا عباك تلفت لي اسنوه، هاكا من بعد هاكا هاكا، ايوا هاكا من بعد هاكا هاكا. Un taxi, un taxi. عبالكم حنا تعلمنا نكتبوها هكا. انا كي كنت نقرا كنا نتعلمو ال x هكا، ال s وال c لاصقه فيها هكا، ما نبعدش عليها. بصح دوكا ما يقولوا لك لا، هاد الكتابه خاطئه، لازم تتكتب هكا ال x، لازم تتكتب هكا. اذا صح نفضل تتكتب هكا باش ما نطيحوش في هاد الفخ هذا تاع ال s، كيما escargot. شوفوا escargot اللي هو الحلزون، شوفوا ال s وال c لازم يكون بعد بيناتهم، اذا كانوا متلاصقين هو x. حنا تعلمنا نكتبوها هكا، لكن هي في الحقيقه لازم تتكتب هكا كيما راهي، هكا هكا تتكتب كيما راهي، كيما عطاها لنا هو. J'écris et je lis le texte. اقرأ النص en classe في القسم. La maîtresse fixe une image au mur. المدرسة تعلق صورة في الحائط. Puis elle écrit un texte. بعدها تكتب النص au tableau في السبورة. Pendant ce temps، خلال هذا الوقت، les élèves regardent attentivement l'image. في هذا الوقت التلاميذ ينظرون بتمعن في الصورة. Ce sont des boxeurs. هما les boxeurs تسمى تاع الملاكمة، هذوك ملاكمين، إنهم ملاكمون. Dit un élève، قال واحد الطفل بلي هذوما ملاكمون. Maintenant الآن، ils vont faire un exercice. الآن سيعملون تمرين، الآن راح يديروا تمرين. Ils dessineront، يرسمون، des fruits exotiques. هذوما les fruits exotiques كيما ال noix de coco، كيما الكيوي، كيما ال mangue، هذوما فواكه استوائية. Ils dessineront des fruits exotiques. هذو هما les fruits exotiques. Un kiwi, un avocat et une noix de coco. تنبت لي mangue. Et une عفوا et une noix de coco. Noix de coco, avocat et du kiwi. Je coche la bonne réponse. La maîtresse écrit un texte. صحيح أو خطأ؟ قال لك la bonne réponse، تسمى الإجابة صحيحة هي اللي نكوشيها، معناتها ندير عليها استغفر الله العظيم واتوب اليه، ندير عليها تما الإشارة. Je coche la bonne réponse. La maîtresse écrit un texte. معلمة تكتب النص ولا لا؟ لا، elle a écrit un texte. هنا نعم. La maîtresse dessine un taxi. المعلمة ترسم تاكسي، خطأ، نخلوها هكا. La maîtresse écrit le chiffre 10. المعلمة ترسم الرقم 10، خطأ، نخلوه هكا. J'écris les mots qui correspondent au dessin. Les fruits exotiques, un texte. Elle écrit un شنو هذا؟ Un texte، نص. Texte معناها نص. Les élèves dessineront des fruits exotiques. فواكه استوائية. J'écris les mots avec X, en ou un. Le klaxon. Le klaxon. L'index. IN. L'index. Je complète par il ou elle. هنا ضمائر دائما. Les enfants plantent des arbres. Les enfants معناها مذكر. Les enfants راهم مذكر، صافي نقولوا ils. Ils هم بالجمع. أمينة et سونيا، صافي زوج بنات، صافي نقولوا elles. ما نساوش majuscule parce que رانا في بداية الكلمة، ما نساوش s بلي رانا في الجمع، صافي هن. Écris en lettres les chiffres. نكتبو بالأرقام، نكتبو بالحروف هذه الأرقام. هذه deux، deux، هذه 10. هذه 6. Je complète les mots avec un devant P, B و B, P وال M. تما وين نلقاو B وال P وال M قلت لكم نديرو un نديرو IM. هنا imbuvable ما نقدروش نشربوه، imbuvable. هنا imprudent، prudent معناها يتوخى الحذر، هنا العكس تاعها، لا يتوخى الحذر. Immobile، immobile، immobile. قلت لكم وين يكون ال M، وين يكون P، وين يكون ال B، قبلهم يكون ال M. ما نديروش un بال N، نديرو M. J'écris sous chaque dessin le mot avec un ou un. Une ampoule. قلت لكم ال P قدامها ال M. Une orange. AN. Une ambulance. ال B وال P وال M نكتبوا قبلهم ال M. Un kangourou. Kangourou AN. Je regarde le dessin, je complète par en ou on. Une montre, ON. Un plombier, خاطش كاين ال B، plombier. Je lis et je classe les mots dans le tableau. تما نرتبهم هنا. عندنا X، كي نسمعو كس، كي نسمعو ز، نسمعو قز، ونسمعو muet. Muet معناتها صامت. Une excuse، X، excuse. هنا نديرو une excuse، عذر. Deux، deux، سمعناش كاع ال X هنا، muet صامت، deux. Exact، exact، ما نقولش اكسا، exact، exact صحيح. Un exercice، exercice، هنا un exercice. Un lynx، lynx، هنا le hop، un lynx. Le taxi، le taxi، le taxi. Le mixeur، هنا نفس الشيء، نسمعو كس، mixeur، mixeur. Un examen، قز، سمعنا قز ما سمعناش كس. Un examen، examen. La toux، سعلة، la toux هنايا muet، ما سمعناهاش، كاينه ال X بصح ما سمعناهاش. Deuxième، deuxième، سمعنا Z، عفوا، dixième، dixième العاشر، dixième. Lynx، taxi، mixeur، d'accord. هنا dixième سمعنا ز، dixième. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم وبارك الله فيكم، وانتظروني في فيديو قادم باش نكملوا séquence numéro 3، حل التمارين تاعو، اخر تمارين تاع كتاب الانشطه لغه فرنسيه. هكا نكونوا حليناه كامل الكتاب تاع ثالثه ابتدائي. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.